Om Awighnamastu Namo Siwa Budaya. Om Swastiastu. Sedek dina anu kawéntenan palemahan kari asri pisan. Buron lan entik-entikan kari kacingak asri. Kaasrian puniki kal nadah kalih buron ngawitin maboros makasami buron puniki. Kapitayang wénten matruna sareng kalih sané mawasta Nyoman Ganjih sareng Nengah Kapler lan para ajudan. Manusa-manusa sané sampun lali ring swadarman, sané mamanah loba tur angkara. Ipun maboros paburon wantah anggén pikolih pribadi. Nénten nguratiang polisi, nénten mapineh indik punahné sarwa sato ring alasé. Alam nénten jagi pendem. Déwaning wana sampun buka saking anduk déwa punika. Matur pesawat saraning rasa saking jati. Ung Letéh Jagat. Rauh sang Menggala Letéh Beburon. Raksasa ageng sané nyinayang panguasa kepunahan Beburon. Atur tumbak lan taméng, rupanyané nakutin pisan. Jagi nagingin pituh Sang Hyang Widi ngukum manusa sané nénten madué sesama. Ih, manusa, walah kita. Dadi wani kita langsung asik gati kanang alas. Dadi apa gati kanang punika? Ten wenang kita angruk akan kena alas. Ih. Apa, apa, apa? Sing pelih nira ningang. Adi bani cai mengadang-adang ri lampahku. Minggir, minggir kita. Apan nira suba kalugra. Angulati gati kanang amerta. Mula nira né kal nyuang kasugihan alasé. Men kéngkén kena cainé jani. Wah, yén mangkana kaya punika, ayu ulah, ayu pangkuh, ala ulah, ala tinemu. Yén mangkana cetok akan punang kawisayanta, yatna, yatna buat kita. Sadia! irika manggala leteh beburon saking STT Eka Satya Purna ring Rahayu. Beri tepuk tangan yang meriah buat Banjar Tengah STT Eka Satya dengan judul Manggala Leteh Beburon. Suksma niki jero dalang. Ah, iya. Oh, luar biasa nih, semangat jero dalang ini. Keren sekali niki. Bobohnya gede banget niki. Wah, big size niki. Oh iya. Wih, melingsir. Melingsir tangannya. Keren, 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 keren. Tepuk tangan buat ogoh-ogoh dari Banjar Tengah. Wow, big size. Wow. Yeah. Om Swastiastu. Banjar Tengah nih. Banjar Tengah, sing kedua Eka Satya. Oh. Ya, hati-hati juga. Yang di pinggir sana tolong jaga jalanannya nih, pada Untuk penonton kami harap untuk minggir di bos nih. Yang turun ini nih. Semeton sareng sami, élingang panjenengan puniki. Jaga beburon mangda nénten punah, jaga alam mangda nénten trodo. Purna ring rahayu. Om Santi, Santi, Santi. Om. Ya, Banjar Tengah. Oh. Suksma niki, semeton Banjar Tengah niki sudah menyelesaikan misinya dengan ogoh-ogoh Manggala Leteh Beburon. Ala ulah, ala tinemu. Ayo. Pinanggih. Yén jelék bani raga malaksana, jelék tepuk. Yén benar bani malaksana, benar tepuk. Nggih. Berikutnya niki wénten ogoh-ogoh.